Tabok bari khana. Football kaisa sasi nwng 10 ta football saijakma si tini matro kainwi si roi rohorma bo hwnwi khe. Bono bahai nwng ma sok sinai sani takhurok bukhurok. Ang saliya. Norok gyan gwnang. Norok pora lekha gwnang. Uansuk di. Hingkhe ang bono CM asanai. Ang ki bono ani Molsom jati CM hwnwi ang Molsom asanai. Ang ani Jamatia CM hwnwi ang asanai. Ani Debbarma jat hwnwi ang ani CM hwnwi asa ang asanai. Asamaya takhurok bukhurok. Asamaya. Kintu nini jodi bisas tongo hwnkhe ang nono tini asa khamung takhurok bukhurok. Kintu bisas kwrwi ang tini football 10 ta jaga o se matro kainwi se mabo ang nono asanai. Ang asamaya takhurok bukhurok. Tini haini bagwi ang takhurok bukhurok koi muchungo. Chini asamung tini, chini asamung target nangnai, chwng leader no choice khai nangnai, bo leader borok, bo party o samung tang tong, tini ang o leader bai samung tang hwnkhe, ani je khakamani purno wngnai de wngya, nwng tini bono nini target khai manani takhurok bukhurok. Kintu ang je uansukmani hwnkhe chwng tabuk changing nang hai se takhurok bukhurok. Tini Bharat borso o tini jottono tini Congress no joto tisanai hwnwi no tini naidi no bwskango Bihar election nirok opening poll nailaina. Oro nirok naidi. Thung Congress agokjak. Congress agokjak sorkar phaijak phaijak phunuk tongo. Tani bui bono swlainai ba. Noboni himale Nitish Kumar no bui borokni asamung pailaha hai se. Khaila borok swlainai hai se. Hingke same chwngbo 5 bosor por chance roisa se chwng. Kusi ningna change se khailiya. Hingke ba haya haya o ma tonglai pi unai na ble. Chwng 5 bosor por hai change khai rwphilai ta tang kha ba. Hingke 5 bosor por sa chai bono si rwlai phinai chwng phila kha 10 bosor kai phiule. 10 bosor por sa rwphilai kha 15 bosor thwi sinai na ble. Hingke buile nwng tini Rampodo no pairwani bangwi, je BJP no pairwani bangwi sara Tripura bo dirokmani bo dalal khana ble. Dalal ble. Hingke bwswk percent bai noni power? 5 percent? 5 percent nwng sini ble power? Nwng tini vote rwma sukto sanjibo nwng. Nwng vote rwkha je pailaha hai se. Baki chwng nai nai hai se. Nwng vote rwgra le swkang hai se. Nwng vote rwla hai khe nini samung pailaha hai se. Chwng twma khainai khaiya, bo bo chwng jero se right khainai hai se. Tini Rampodo vote paikha, Motha no hwnwi rwkha, da Motha vote rwya pha chwng pass. Paila Rampodo ni bobisot. Tabo Rampodo bo twmang tongkha, khwnabai khana mle, borokni je post kotor kotor no thung tikharwi ma rwkha. Pholana tongkhe le chwng le BJP si khailiya, tai khoroksa hubai phikha, o Tirpani no bumung khuliya, swbai khana, bono sokok rwliya hwnkhe le, chwng le BJP si yakai rwsinai. O joingo masa, o kwchang MDC bo tongkhe le, chwng le BJP si yakai rwsinai. Tamani hai wnglai lang ba? Are, bo to kaisa CPM phoro MDC khai thango. Tama kaham ya de ba? Ang saliya kaham de haya de. Kintu haya ni bangwi borok bo tongkhe, chwng le BJP khailiya. Muja khana ta? Hingke bisas bono biswas ghat. Kaisa bisas khaimano si, o bisas khai paijak bo hingke, hingke bahai khe nwng ang bisas chalai mani takhurok bukhurok. Tini bisas chalai maya, ke bai ke bisas chalai maya, hai si tini. Ano bisas ta chali, ang nono puila no ang sotorko roi rw, ano bisas ta chali. Ang tini nongni thani bo kok kaham kaham sai thangwi, tini molin no kaham nai, hwnwi ano bisas ta chali hai si. Takhurok bukhuk twmani, homale leader no nukgwi no, leader no ang pura nuk paila ha, bo leader bahai bo ang nukmani bagwi no, leader no ang keno no usuk bisa chaliya hai si takhurok bukhurok. Tini haini bagwi no tini contact tongo chwng bai, tini ang phainai, phainai, phainai hwnphano. Hwnphano tini u killa chini soba o baksa sok phai bai maliya. Hingke chwng bono buji laikha, twmani bagwi. Hingke oboni bagwi hai se takhurok bukhurok. Tini Congress tongo, tini chini bakma o. Kintu mwkhang nukjak bai thaya hai si. Tini twlwk twlwk chwng agoknai, tini chwng opening chini chengna ha chini killa, tini 11 June chini chengnai. Tini continue chini prochar wng thangnai. Tini borok rok bo haino, tini aste aste chini bwkha bai close wng thangnai, chwng bai gather phainai taisano. Chwngbo borok no taisani sininai, bo borok no chwng bai close wng muchung, tini chwng siniya, chwngni face to face chwng nuknai. Hingke ang takhuk bukhuk rok no koi muchungo, nirok kuno lachi kiri tangdi, chwng nirokni ungkolok tongo, chwng defense nirokni bagwi. Chwng nirokno tini rasta phunuknai, Chwng haya kaha chaya, chwng tini sawi, chwng rasta no tlang thangnai, haini bagwi se chwng kaisa leader wngwi chwng tini norokni bagwi tini oro micro bachai sai ma tongo hai se takhuk bukhurok. Ang tini kok kaha kaha sai thangnai, toboni norok tini achokwi khwnadi, ki ki bo kok salha khe bo sothik de, nwng uansukdi nini bo kaisa Probhu rok Ishwar rok tini norokno gyan roi rohogo. Tini norok aswk uansukdi. Ang tini kok sai thanglaha, ang kaha kaha kok sai thanglaha khe, tini ani kok nawi norok tini Congress khai, ma khainai. Bo kok ya takhuk bukhurok. Chini to ma uansuknai, chini somoi phai. Tini o uansukjani somoi de omo, chwng bono bo ma uansuknai hai se. Chini bar bar somoi phaiya, ekdin se somoi phainai, kintu o somoi o chwng somoi no chwng riprewi jodi samung tangmaya hwnkhe, chini kuno din o success wngya hai se takhuk bukhurok. Tini party wngthung, nirokni poribar wngthung, songsaro wngthung, jepha jaga wngthung, kintu somoi bono main hwnkhe hai se takhuk bukhurok. Tini chini somoi phai tongkha na, chwng tini IPFT nailaijakha. Tini IPFT khai phade tini Tipraland hwnwi chwng ekdino chwrwi mokhorok laijakha. Bomora 11 din chwng kasu laijakha, ang nije no tongo takhuk bukhurok. Chwng hakhe phade Tipraland khailai phade chini ADC no uddar khaiwi chwng hakhe phade chwng khailai mano. Chabole hwnwi ang tini army retire khaimani pore tini ang hwnkha takhuk bukhurok. Apni song sini bai jana. Hingke omo hai chwng bugi laikha. Kintu oro bisingo twma nukjakha ba. Tini chief minister post tini bono si chini borok rok nai. Nono ang tini rang ronai, nono ang post kaha ronai, ang nono tini minister ronai, ang nono tini ononta MLA ronai, ang nono tini 20 lakh ronai, ang nono tini 21 koti ronai. Hai ba chini borok tini o jaga o kwlwk kwlwk wng tongo takhuk bukhurok. Tini borok khamani wngkha chini tini lob pap sarerai. Chini bwsago lob kwbangni bangwi chwng tabok agom bai wng tongo hai se. Chwng jepha party khaidi, kintu nini lob no nwng maya kalai hai se. Nwng tini kok kotor kotor sanai oro bachawi. Tini je kok phano je leader phano oro kok kaha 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 sai thangnai. Kintu borok sok kok sai thangnai pore hinkhe borok tini yak bili usi tini mwnwi lai si tongo. Ang nije baithang nukjak takhuk bukhurok. Eka ang tini ancholik khainai. Ang tini ancholik khainai. Tini ang ancholik khai uchi bugi uchi no pai hwnkhe ang tani ancholik khainai hai se. Khaini ang nono mana khaiya, kintu sothik khaini hai se, kwbai khaini hai se. Takhuk bukhurok dukho nango, chwng tini Tiprasa, Tiprasa, Tiprasa hwnwi chwng kok salai. Je party thangkai, tini Tiprasa kok sajago. O Tiprasa ba twma sai phainang ba? Ha? O Tiprasa twma sai phainang? Tini ang khusi wngwi Tiprasa jom kaham line phunuk thangnai hwnwi. Tini IPFT tongphuru ang Amit Shah bai nawalaiwi Guwahati bo seat sharing kono Molin Jamatia saichung si soya. Taikhe IPFT ni leader thungni yak tisalaijak. O Molin Jamatia saichung si yak tisai tongo ang soya hwnwi. Tamani oro no dalar kwbwi nukgo hai se takhuk bukhuk. Ang tangnai kwbwini bangwi, borok tangnai rangni bangwi, post ni bangwi. Difference wngkha de takhuk bukhuk. Difference wngkha de. Tini borok naiyo rang, ang naiyo kwbwi. Ani bwsano ang naiyo hai se. Ani bukung bari no ang uddar khai tongnai hai se. Ang bono se naiyo, ang je jaga tongnai, ang kwbwini bang tang thangnai hai se takhuk bukhuk. Ang jepha party khaithung, tini Congress khaithung, BJP bo khaithung, CPM bo khaithung, kintu ang kwbwi bo tongnai hai se takhuk bukhuk. Ang tini Tripura rajyo guriwi tak phano bongkhorok tisai thamao. Tamani ang tini kwbwi, ang bo Molin Jamatia tini kwbwi tongo hai se. Jodi nwng o dhormo khaina hwnkhe, nwng je jaga thangwi nwng lecture hoile, kintu nini loge bo onek borok nono phunai takhuk bukhuk. Haini bangwi ni ang tini ang jotoni thani onurodh khaio. Tini chini chwng je bugimani bugila. Chini Tipraland ni jabo Greater o twiwi langkha. Greater o to bubagra phaikha ba bubagra pha nailai sinai. Nailai kha ble? Tani nukna kha ble hwnkhe tani uansuk kho bo. Tani uansuk kho. Tini Rahul Gandhi nini ST ni bangwi tini chwng tongo. Chini Congress tongo, Rahul Gandhi sai se tongo hwnkhe tabuk ni somoi tongle. Nwng tabuk phaimani dorkar. Hwnkhe tabuk twmani hwnjaknai nang. Tabuk hwnjakmani dorkar ya takhuk bukhuk. Tabuk nwng agogmani dorkar si. Tini agogmani o se nini upai. Nwng Nwng tini bui bla a tongnai, nwng bla o suronai hinkhe, taini ni jaga o sok jaya. Sokya, takhurok bukhurok. Sokya. Nini kono dino successful wngya bo. Chwng tini chini borok rokno naidi. Chini borok suljago. Sai thangna khe chini borokno ma sullangkha. Chini borok ba bo kwpal sok malang. Bo bugi mani bugi ma tongkho. Bono bo chwng ma ma soknai. Ki chwng de uansukma rwngya wngkha. Ki chwng de uansukmani ba bul wng tongkho. Chwng de bo uansugwi yapri semani de alada wng tongkho. Chwng bono ma uansuknai hai se. Ekhane nirokno tini 5 bosor por, 5 bosor por, Election Commission si norokno sujug rwi tongo hinkhe, 5 bosor por jodi nirok bujiwi, bujimani bul wng thangwi jodi chaya wngjak hinkhe, nwng hai haino 5 bosor por hinkhe de swlai rw phimao, nono sujug rwi si tongo hinkhe, chwng naila ha bwle tabuk takhurok bukhurok. Chwng BJP bo naikha. BJP bo naila ha. BJP bo mungsa nukya. Hingke chwng IPFT naila, ar IPFT to kwmakha. Tabuk Motha kwlwi kwlwi kwmai pai phi langkha. Motha si bwmwng. Tini Motha bo kwrwi takhurok bukhurok. Kintu anchalik party ta khaidi ang hwnya hai si. Anchalik party nango. Hai bo hwnwi. Kintu nangla ha, hingke nwng kaham khai phunuk de hai si. Bui bai ta paijak de hai si. Nwng tini paijak mani lubi ni bangwi nwng tini, nwng je target o mani, o target o sokya tong hai si takhurok bukhurok. Hingke nwng bo uansukma nango. Tini chwng bo uansukma nango. Tini media rok bo uansukmani nango. Tini nirok bo swngmani nango borokno. Ki nirok hapharo hakhe dabi samani boni nirok borok focus khainai. Tini media rok bo swngmani nango hai se takhurok bukhurok. Media ni thani bo nirokni tongwi. Nirok bo ekdom clear ma khainai. Ki ta kiridi hai se. Ekdom nwng tini thik khainai hingke nwng ta kiridi. Nwng nini kortoibono, nini samungno se nwng khaidi hai se. Ani ukolok twma wng tong nwng ta naidi. Jodi nwng ani ukolok twma wng hwnwi nwng hakhe ukolok nahorla hakhe nwng kwlainai kha khe. Haino nwng norok bole 20 bosor tola si ukolok o somo sinai khe bahai khe kanai takhurok bukhurok. Chini orono uansukmung dusi tongo hai se. Chwng tini kaham ma sok sinai hai se. Chini national party khaiwi chwng ma rongnai. Full power nango. Tini khomta to phimani khe full power nango. Ada power bai choliya. Tini ada power seba khaiba chini anchalik party. Borok ada power sa sing maya. Borok 25% power sang maya. Tini borok 5% power. Jang tani anchalik party khainai ba. Tini anchalik party no nai nai khe tini anchalik party vote bank si. Tini je jaga bai tini alliance wngmani kok sanai, nono ang tai phoro first o sala, nono usung sung roi ronai, nwng ang bai alliance khlai rwdi. O jaga o sisini borok no toi phai nai si. Hingke tini uansuk naidi, tini Rahul Gandhi ni je boni bongso si tini ADC no si roi tongo hingke, tini chini Tipraland hi chwng kobor salai tongo, chwng boni bangwi chwng salai mao, achokgwi salai mao ble, chini Greater bangthung, Tipraland wngthung, je phailang bangthung, chini direct fund bangthung, je bangthung, hai se nini ST ni bangwi develop ni twi salai mao hai se takhurok bukhurok. Kintu oro anchalik party rok twma hwn, nirok no sao, direct kok se ma saya hwnwi, bo bul takhurok bukhurok. Direct kok ma sao hai se. Kintu party khaila hwnkhe party ni system, party ni right bai nwng nathalai hai se takhurok bukhurok. Takhurok bukhurok. Phaidi ang tai nirokno tai koi bo rwngya, hu bo rwngya, sudu ang request khai muchungo. Nirok tini somoi waisa no phaio, jodi somoi bar bar phaiya, somoi o chwng jodi sothik chwng khasiwi khlai maya khe, kuno din o chwng tai khlai mai hai se. Chwng tini deputation roni thang bro, tini ang khwnai paikha.